Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Sobi dimanapun berada. Berjumpa lagi di channel saya, channel G2 Hunter Muko-Muko. Oke teman-teman, saya sekarang udah sampai di spot berburu, yaitu berburu pergam sama punai ya. Mudah-mudahan kita bisa diberi poin pergam ataupun punai. Untuk sementara saya akan sanggong di sini, di belakang sini. Nanti saya bikin sanggongannya. Dan tadi saya kesini berdua sama paman saya. Paman saya nyanggong di seberang sana, nggak jauh dari saya. Oke, gimana keseruannya? Tetap ikuti terus channel G2 Hunter Muko-Muko. Mudah-mudahan bisa poin hari ini. Oke, kita lanjut. Salam satu laras dan jangan lupa like, komen, dan subscribe tentunya channel G2 Hunter Muko-Muko. Oke, mantap. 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 Oke, Mas Bro. Mantap. Oke. Bro, kita ambil Mas Bro. Oke Mas Bro, kita ambil Mas Bro. Sangat jauh Mas Bro, shotnya Mas Bro. Oke, alhamdulillah, mudah-mudahan ketemu ya. Dia jatuhnya di semak-semak di bawah pohon nibung. Oke, kita cari dulu ya, mudah-mudahan bertemu dia. Oke, itu paman ikut cari juga. Oke Mas Bro, kita cari dulu Mas Bro. Oh, ada pagar kawat. Oke lah Mas Bro, kami cari dulu Mas Bro. Ini banyak pagar kawat Mas Bro, jadi kami harus ekstra hati-hati karena pohon nibung pun berduri. Itu bulu so. Ke bulu ah. Oh ini teman-teman, mantap. Itu dia. Itu lagi diambil sama paman. Oke, mantap. Oke, mantap Mas Bro. Mantap. Kayak so. Mantap. Oke, mantap. Oke Mas Bro, kami udah poin Mas Bro. Mantap. Pergam 1 ekor. Alhamdulillah, ya, kita lanjutkan lagi ya. Oke. Nyangkut dia Mas Bro. Aduh, sayang Mas Bro. Barusan ngesut nyangkut Mas Bro. Mudah-mudahan bisa jatuh sendiri nanti. Bisa kita evakuasi ya. Punai Mas Bro ya. Di sini banyak buruan punai sama pergam ya Mas Bro ya. Oke. Tetap kita lanjut. Mudah-mudahan masih diberi rezeki. Oke. Tetap ikuti terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, baiklah teman-teman. Kita coba cek dulu punai yang barusan ditembak, yang jatuh tapi masih nyangkut. Mudah-mudahan masih ada ya. Dan kita cari jalan dulu yang aman ke arah sana. Oke.
Oke mas bro, ketemu mas bro. Sekian lama saya mencarinya tadi mas bro ya. Akhirnya ketemu juga. Dan untung ada angin mas bro. Untung ada angin, jadi gunanya bisa jatuh. Oke mantap. Mudah-mudahan tambah poin lagi. Oke lanjut. Itu senapan saya tadi. Aduh jalannya semak mas bro. Nah, ini mas bro senapan saya. Oke mas bro, kita istirahat dulu mas bro, sambil ngitung poin ya. Sambil merokok. Nah ini poin kita sementara ya. Nanti kita akan coba cari lagi. Mudah-mudahan pergam sama punai ini masih mau hinggap di kayu-kayu ini. Kayu-kayu seperti di belakang saya ini ada kayu. Oke, daripada memperpanjang mukadimah, baik kita lanjut rokok dulu. Salam satu lagi. Oh, ngumpet bro di daun-daun mas bro. Coba sini ya. Bismillah. Tap, alhamdulillah. Tuh. Tap, alhamdulillah. Oke mas bro, kita jemput lagi mas bro. Jatuh lagi mas bro. Jatuh lagi mas bro. Oke, kita akan cari mas bro. Oke mas bro, masih di tempat posisi yang tadi mas bro. Beda. Oke mas bro, saya cari dulu ya. Mudah-mudahan bisa ketemu. Oke, nanti saya videokan lagi. Oke mas bro, kita cari dulu ya. Nembaknya di pohon ini pohon nih. Yang di depannya pohon. Itu ke sini. Oh ini dia mas bro, mantap. Alhamdulillah, ini dia mas bro. Syuy, mantap. Pergam mas bro. Pergam lagi mas bro. Oke, saya dapat pergam lagi mas bro. Oke mantap. Kita lanjut. Mudah-mudahan masih ada pergamnya ya. Ini nyarinya susah minta ampun. Mantap mas bro perjuangannya demi seekor pergam. Aduh. Oke, kita lanjut lagi. Kita udah poin 4 ya mas bro ya. Ini ada pergam 2 ekor, mantap. Dan punai 2 ekor. Wih, mantap mas bro. Senangnya. Mudah-mudahan masih ada. Dan kita duduk di sini dulu sambil nunggu paman tadi. Paman nyanggong jauh di sana. Entah nyanggong, entah belusukan, dia nggak tahu. Pokoknya tadi kami terpisah. Kami akan menunggu dia lagi di sini. Oke teman-teman, tetap ikuti terus. Mudah-mudahan teman-teman terhibur ya. Inilah video apa adanya. Dan jika masih ada yang kurang, mohon maaf ya. Kami menunggu. Saya merokok dulu. Lantaran air minum dibawa sama paman, jadi nggak ada air minum. Panas sekali. Oke lah, kita lanjut. Saya merokok dulu ya. Oke mas bro, itu paman udah datang mas bro. Poin juga dia mas bro. Wah mantap. Punai apa tuh? Oh punai siul sama pergam 1 mas bro. Wis mantap, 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 mantap. Aduh. Mantap mas bro. Mantap ya. Oke.
Ah, ini poin saya Mas Bro. Wah, ini poin saya. Masih menang saya Mas Bro. Mantap Mas Bro. Aduh. Unit kami sama ya Mas Bro ya. Sama-sama Moser CN. Oke. Ternyata paman dapat juga 2 ekor. Mantap. Sayang kali Mas Bro. Itu paman saya ngesut burung pergam tadi. Malah nggak bisa dievakuasi, nyangkut di cabang pohon. Jadi pasal kami biarkan aja. Biarlah rugi nggak apa-apa. Oke. Sangat tinggi Mas Bro. Oh, jauhnya. Nah, itu Mas Bro. Nah, nampak burung pergam Mas Bro. Nah, itu yang coklat nyangkut. Aduh. Oke. Oke Mas Bro. Terpaksa kami akhiri perburuan kali ini karena udah poin udah lumayan banyak. Udah 1 kantong kresek nih. Nih, 1 kantong kresek. Ada 1 yang nggak bisa dievakuasi karena terlalu tinggi, nyangkut di cabang pohon. Itu hasil shoot dari paman saya tadi. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.